Aziya structure part 26 or mazé saiyúm de, endilla uggwá hotá no ya, mani ítare dekíyore mon bóri giyé goi, ítalla hotá hoiyóre mon bóri giyé goi, endilla uggwá hotá no hoó. Tóile aziya part 26 or mazé structure ibáre saiyúm. Hás gorí beca beci zoruri óibo, ar video beca beci share goríban. Aiyó tóile añára hotáre bec no barai, añára direct cúru gorí. Structure óilde mani got enough of, got enough of. Tóile ibár use óibo de subject plus have has plus got enough of plus verb ing. Tóile got enough of mani óilde mon bóri giyé goi, hítalla hotá hoiyóre mon bóri giyé goi, endilla uggwá hotá no hoó. Tóile añára ibár loi hoiggwá use ore sai. Number 1 mar óilde, he has got enough of talking with you. Tor loiyóre hotá hoiyóre hítattún mon bóri giyé goi. Tor loiyóre hotá hoiyóre hítattún mon bóri giyé goi. He has got enough of talking with you. Tóile number 2 mazé sai, he has got enough of listening to your song. Tor song ore fúniyóre hítattún mon bóri giyé goi. Tor song ore fúniyóre hítattún mon bóri giyé goi. He has got enough of listening to your song. Tóile number 3 mazé sai, I have got enough of reading this book, this story. E story yián foriyóre añáttu mon bóri giyé goi. E story yián foriyóre añáttu mon bóri giyé goi. I have got enough of reading this story. Tóile number 4 mazé sai, he has got enough of seeing her. Híbare dekíyore ítattú mon bóri giyé goi. He has got enough of seeing her. Tóile number 5 mazé sai. Number 5 mar óilde, she has got enough of seeing you. Tore dekíyore íbattú mon bóri giyé goi. She has got enough of seeing you. She has got enough of seeing you. Tóile number 6 mazé sai, they have got enough of watching the movie. Hítarattún movie saiyóre mon bóri giyé goi. Hítarattún movie saiyóre mon bóri giyé goi. They have got enough of watching the movie. Tóile number 7 mazé sai. Number 7 mar óilde, they have got enough of seeing your success. Tuáñr success ore dekíyore hítarattún mon bóri giyé goi. Tuáñr kamiyabire dekíyore hítarattún mon bóri giyé goi. They have got enough of seeing your success. Tóile number 8 mazé sai, he has got enough of to get her. Híbare faiyóre ítattún mon bóri giyé goi. He has got enough of to get her. Sorry, yátti enough bade to ói giyé goi, ibá of, ibá to no. Get or agottú ibá of. He has got enough of to get her. Ibá to no saiyón. Acá gorí buzí faijjó bólire, hás gorí daily life or mazé beca beci use ó de héçe. Oinnolla ezon ezon hotá hoór mazé beca beci use ó.